wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Kito hormati Bapak Wali Nagari Parik Malintang, selanjutnyo Ungku Kali, selanjutnyo guru-guru yang hadir, Wali Korong, Kapalo Mudo, Ketua Pemuda, selanjutnyo para pengurus surau, a namo e ko, Bu? Surau Korong. Surau Korong Padang Baru. Selanjutnyo, Bapak basarato Ibu, pemuda dan pemudi, umumnyo seluruh masyarakat Padang Baru yang telah hadir di surau pado malam kini. Partamo, kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, berselawat ka Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nabi lah mancaliak 17 pamandangan. Lah disampaian dek Ungku Kuniang tadi tigo pamandangan. Partamo, urang malakak kapalo. Nan kaduo, haruman Siti Masitah. Nan katigo, urang manyabik padi. Tingga di ambo ciek lai nyo, Pak Ibu. Ari lah jam 11 lai nampak jo ambo dek awak lai. Nan mancaliak-caliak HP ko lai nampak lo ambo dek ko. Ado lo nan paralu dibaleh, baa magak ni dek awak. Antaro Masjidil Haram jo Masjid Aqsa, tibo di Baitul Lahmi sampai ka Masjid Aqsa, Allah caliakan ka Nabi awak parangai umat. Duo elok 15 buruak. Lai tantu dek dunsanak darah. Nanah ni tantu nanah manggalagak tu jo. Nanah jo darah tu manggalagak. Sabatang aia, awak e sinan tingga, paja sakik ko. Emang sinan baranang, eh. Ko, awak e sinan tingga. Kato Jibril, "Haza ummatuka ya Muhammad." Astagfirullah. Umaik ambo ko, Jibril? Iyo. La ilaha illallah. Urang ma ko, urang Padang Baru ko, Jibril? Ndak. Ko ndak urang Padang Baru, ko ndak macam malu je ko, Jibril. Mamakan ra bawari, ba date ba, ri. Bangi jo bagaimana? Nyo kadang-kadang nama urang nan anu, ko nyo bangi kadang-kadang kawa. Mudah-mudahan badoa kito ka Allah di sana, urang Padang tu. Awak satuju no jo urang tembak ko, manimo 5 juta, mambayia 6 juta satangah, bisuak bantai. Jadi babayia juo lah tu. Bangih tu. Wah, kiro jo haji peserta kiro. Eh, bangih. Iyo lah, limo dah jo. Atau dah bayia dah yo. Ayo namo tu dah. Riba jo tongko iyo. Awak ado punyo tu jo baruak eh. Baa tongko? Kalau urang bajik kambia tu sarik sikonyo. Di Pasaman iyo urang bajik kambia ni. Tapi kalau di Padang Baru ko, di Lubuak Aluang Piaman ko, baruak mamajik kambia. Ni tantu dek awak baruak. Nan baruak tu nan manga-manga tu doh. Nan masalah maambiak kambia urang nan tagadai ka awak. Halallahu al-bai'a wa harramallahu riba. Allah halalkan jua bali, jua bali jelas, bali 10, jua 11, halal. Kalau riba ndak, basalang 10, babayia 11. Ha dapek ha, ram dapek ram. Ha. Labiah lo katu kena. Ambo ibo je dek urang siko, bae bo. Mangaji awak laki jodoh, mano beko bisuak awak ka sakolah, awak ibu ka dinas, ko. Ko lah mulai ka sakik ati macam di awak. Lah sangat dah galeh tempo mangaji. Ibu ni nak jauah dari dinas, ko sekolah siko je, Bu, eh. Jago ni suak dia je, Bu, eh. Ha, jago ni, ibu nan sorang ko jagonyo, nan lain jan. Bobo sekolah lai. Nah, iko nan tarjadi di kampuang kito, Bapak Ibu, manyalangan bauntuang. Jan dibubuek. Kalau manyalangan tu manolong, ko indak, disalangan e ameh tigo ameh, tu dipanjek je kambia urang tu, laki ameh wak dibayia, amanga wak namo e, cubolah kana-kana nah elok. Ndak sakali panjek urang mah, laki pitih dibayia urang, kambia urang tu panjek taruih tu. La ilaha illallah. Kadang bangih Tuhan ditembak dek patuih dek Tuhan kambia. Yo paneh Tuhan Allah lai. Paja riba. Cerai ni Bapak Ibu dunsanak basadonyo. Nun ado basobok di awak dek tu dia ko lai. Urang nan kayo dek rentenir, urang nan kayo dek riba, ndak ado sobok lai. Ko lai nah banyak pitih dek riba tu, ado-ado je nan maabihan. Anak balantak, oto rusak, bini dilayan tukang ojek. Ado-ado. Iyolah, ado-ado je musibah, eh. Iyo, dek baojek dilayan tukang ojek. Dah nak pulang-pulang dah jo. Ah, taruih ka Pakanbaru dah jo. Nah, jadi marilah dunsanak. Ari ka bulan puaso bae kungkurnyo, bulan puaso ka tibo, barasiahan awak samo awak. Jan makan di batang ku, tanyo tu tongko. Kalau nan lah sudah tu lah tongko. Salamo ko awak iyo dalam pitih bank tongko bauntuang ko. Salamo ko awak iyo deposit ko. Salamo ko iyo manggadai awak ko. Diambiakkan duit ko salamo ko. Oke, nan lah sudah tu bisuak jawok e kecek e malaikat. Den lun tahu lai. Yo manyalamatkan diri, ye. Yo nan patang-patang tu sabuik je awak lun tahu. Awak lun tahu lah mah. Baa ko baa manduik je kambia urang, kambia urang tagak ka awak. Ambo lun tahu ni kai. Ah, malaikat tu ado toleransi tu. Iyolah yo, kau lun tahu lah yo. Ah. Bila mangaji wak malam kini, awak lah tahu, kambia tu babuah je lai, diambiak awak dia. Haram yang nyata, karano awak tahu. Ko, kalau ndak anu ko, apo lo untuang awak manyalangan urang ko? Ah, iko ndak masalah. Awak ko santiang kalau manolong urang, a bauntuang ne e. Manolong kalera namo itu. Tu manggolong namo itu, bak kecek Ungku Sutan guru kami dulu yo. Ambo guru mo kami urang Parik Malintang namo. Mamak dek Ungku Kaliwa. Apak dek ambo kano suku Piliang. Ah, iyo tu, kalau manolong urang, jan maambiak untuang di manolong. Awak nolong itu ado untuang lah, ndak manolong tu. Ibo ado paja tu, sajak barang awak dipakai duo ni, ah, kambia tu nyo maambiak-ambiak, tambah payah iduik, Pak Demo. Yo kambia nyo maambiak ado sabolah tagadai. Tu baa ko, tagadai kambiang ka baa, kambiang buliah tagadai, nan ndak buliah maambiak hasilnyo. Sawah baa ko, samo. Mati dia. Banyak urang kini nan bauntuang di pasalang, nyo manyalangan urang, tapi inyo bauntuang. Nyo nan disalangkan urang tu bauntuang. Contoh, Haji, disalangan pitih ka surau, bara bangunan pakailah semen. Nan bauntuang tu urang surau, pangurus. Ndak inyo bauntuang lah. Jadi kalau disalangan awak pitih tu nyo bauntuang taruih, haram hukumnyo di sana. Ndak ado gelok makan haram tu doh. Beko baa tu, utang ndak tabayia tu doh. Utang, apolagi kalau riba rentenir tu makin lamo makin banyak utang. Apolagi rekening, oh, rekening bayia bank, rekening koran tu nah. Bukak galeh, nyo malawan haji manggaleh bangunan. Bukak lo kadai bangunan. Jua simin urang 80, nyo jua 7 tigo nyo. Bialah rugi ge, salah haji le kalah dek rancana. Kok pitih bank pakai ni, iyo bana je. Iyo pakai pitih bank, iyo suduiknyo manggaleh. Pitih bank ko disalang 500 juta, untuang aja bayia 22 juta sabulan. Nan pitih unai salang pokok tetap di 5 juta. 500 juta. Bayia bungo tadi, bayia bungo tadi. Suatu bukak lo simpang anu ciek lai, cincin ciek lai. Simpang anu bukak lo ciek lai, simpang lintas. Wasabuah kadai. Kiro bapak ni, oto bali lo ciek lo, karubik lo tu. Oto karubik, kadai kontrak, anu karubik sabalah. Satahun manggaleh nyo. Di nenek dietong dengan baik bapak, kiro tekor. Oto, oto utang, bank punyo tu. Kadai, kadai utang, bank punyo tu. Bali ladang sawit di Pasaman, utang lo, bank lo punyo bapak. Akhirnya, utang ndak tabayia, oto disita, bini minta carai, awak satero. Tak payah jumpa dia. Jangan mau jumpa bisa beko urus pitih. Iko sadakah awak ni pikia. Beko, beko kami bagi yang kurang bau tu lah. Pitih 2 juta aja masalah nak pikia. Beko tu si. Itu si bisa barancak, kau barancak. Iyo, beko lah sadang ngaji bapakai lah jalai. Awak sadang basibuik mangaji, nyo pitih sadakah ni pikia. Ambo bapak, kakak ko dah dapek. Tadi ado bawa makan tu, Bu. Ah, cewek ajo jo bawa makan ibu mah. Tananglah ibu tu, tu nak makan dah palungkun balu je. Asal tu telepon ibu, yang makan sayang, yang je. Awak lo diangek, sudah tu lah. Kami, Pak Ibu, banyak kenal ka Makkah, ya, Pak Ibu. Makkah samo lalok je, Pak. Tingga ni bini, lalok samo awak. Tadi aja, boy, lepek ka kamar, cari kakak dan salang. Lah, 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 Pak Ibu, ha? Ini akibat dari riba. Kecewa mulus je makan riba tu. Ko, kau ndak pakai pitih bank tu, ko balo wak ka banyak galeh. Ko ndak paralu ge banyak ge galeh tu. Bialah sangenek ge isi kadai tu, tapi lai barasiah isi. Ko utang, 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 rancak di labuah, lah baoto baru, lah pakai mobil mewah, lah pakai kadai siko, siko iyo lo, lah rumah rancak. Kiro dietong Bapak Ibu, utang yang sarolah inyo. Bank ko Bapak Ibu, kok ado sanak ka diri bank, siko manggil ambo, ambo kecek dek wak, bank ko ndak ambo mopiah, namo eh. Mopiah, mopiah. Ambo patang matang pitih ka bank, kecek ambo, ambo matang pitih 38 juta. Kecek ambo ka paja tu. Apo ado gaji, ambo gaji. Paja tu kan ancak-ancak itu nyo nak anu tu, tele lah namo tu. Tele katigo, tele tigo, tele, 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 tele satu, tele duo, teler, teler tu kan tele tu. Ah. Ambo masuak pitih ka rekening 36 juta. Kecek ambo ka tele tu. Bu, tulih je 36, Bu. Ni 35, ambo suruah tulihan 36 ni namo ciek nyo malabiah namo. Itu kan ndak amuah no. Balo caro ka bak tulih, manuliah je ibunyo macam tu. Pitih 36, tulih 37. Ciek namo lah. Tu ka hebat, nah, masih ciek manulih tu. Barati tiok tanggal sakian bank lah tibo, surat peringatan tibo, sagalo macam tibo. Alah, angek salah kamari je. Iyo, serius. Banyak nampak di bawah paja lah angek-angek tu. Ancak cako kami jadi pakiah ni. Yalah, angko kali tu ni ado urang kami bautang di bank ado tak? Bialah angko ndak kana bautang di bank. Muhammad Arif dak ado doh. Ko Fajri lah bautang di bank dah. Dak ado utang nang dak ado babayar rekening, dak ado. Banyak ko. Sapanjang tubuah sumbayang, apo ado iyo tu. Ado dek awak pitih 1.000 lah, makan nasi goreng awak lah tu. Halal-halal je tu je. Ko banyak juo nek, balabiah juo nek, oto baru ndak penting. Yang penting di dunia ini, Bapak Ibu, tenangkan jiwa, sajuakkan hati. Kenapa? Betul ya, ko kan dak iyo bana mah. Kok kayo wak bantuak kayo nyo. Wak kayo ko ndak iyo bana je wak kayo tu. Mako indak iyo bana, wak jio kayo, wak sadakah je 300 ni umpamo. Iyo, ambo ka basadakah lo tadi tu mah. Kalau ambo kalua pitih ambo ka sadakah, pi mancari haji 300, ndak di ambo sadakah. Malah amonyo ndak takaja, iyo bana aja ji. Lah ka sadakah, iyo bana ambo bawo pitih, banyak ado lo pitih kami ko. Ah. Lah ka basadakah lo tadi, pi haji 300, ndak di sadakah. Banyak ko dapek ni, urang 300, urang 400 ni. Alah, tapaso di andoknyo tu tujuah lingkungnyo. Lah, agak ni. Ah, kan baru aja nah. Alhamdulillah lah, kalau mau caliak di surau ko di rumah tu, di siko, ko bisuak undang, caliak, bisuak di surau awak jo. Oh, Ji, 300 siko nan 500 nan tu lai. Ah, jan samonyo ji siko bisuak. Sabab surau, surau pambangunan jauah lai. WC pun salasai, surau KRM pun salasai. Ah, yo Ji, tanggal 20 ajo, Ji. Iyo, tanggal 20 sajo. Ah. Baa ndak ado nyo pangka bisuak mah. Jan ado 300 tu cuman, ambo bawa pitih bisuak, Ji, ndak sakaruang, tenang lah. Ah, ko contoh bae tu, kecewa awak kaja-kaja. Haji nan kayo surang nah, ndak ado nyo kayo doh. Co pareso, nan ma nan punyo haji tu. Colah, caliak surah Toha, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi." Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Kalau punyo Tuhan, sagalo nan ado di langik ini, nan ma punyo awak lai? Pak Wali ado punyo Pak Wali. Ketua dalam betul jawab itu. Mamak ba ado punyo mak. Lai. Galak lo. Kaji dulu, kalau nak kecek, sagalo nan ado di langik, sagalo nan ado di bumi, milik Allah. Tu ma punyo awak? Cubo caliak ambo, nan ma nan punyo, cubo caliak ambo. Eh, galak je. Iyo ndak ado doh ko. Iyo ndak ado nan awak punyo ciek lai doh. Kalau ndak ado awak punyo ciek lai doh ko, apo ka awak panggak nan ado tadi ko? Urang kayo tu lah, ndak lamo doh, doh. Umua 65 tahun, ndak buliah ambo oto dek anak awak doh. Jo boy sabanta lai jo boy. Sabanta lai ndak buliah doh, jan apa jo ambo oto lai, ka mati ko je. Anak tibo galak jo. Kalau lah tuo lah bakacomato ajo, ndak buliah ambo oto lai. Honda NMAX ndak buliah. Surek tanah ndak buliah diambiak tu. Kecek awak lamo nan, ndak lamo jo kayo tu. Jadi urang gagah model ambo ko, ndak lamo. Ambo ko tamasuak gagah tu, ha, ha. Caliaklah foto ambo, masuak gagah tu. Ndak lamo. Jadi urang kayo ndak lamo, jadi urang sukses ndak lamo, jadi urang bapangkek tu ndak lamo nah. Kita akan kembali kepada la ilaha. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau di sana, namun pulangnyo ka kubangan juo. Bara nan ka lamo iduik mah tu 70, 80, 80 lai. Malah bangau memang ini malah putiah teh. Kan masih sayang ka basobok yo jo awak, ka tahan-tahan laki poso mah, eh. Iyo, betul. Kadang ado lo jo laki poso dikajanyo mati. Cegak-cegak je kini ni, ah, ka poso pun duo. Ha, jan dicubo, Mak. Lah, basuo kaji ciek tu, kuah. Hati-hati di sana, ambo. Nan malah terlena selama ini. Mamakai pitih bank babungo, maambiak pitih renir, maambiak pitih jujulo tembak, baso tarang, ambo. Jujulo tembak tu, Ibu. Jujulo tembak tu pemainnyo sorang, Ibu. Ndak banyak je dah. Ambo manjua jujulo tembak. Umi Salam pitih ka ambo 15 juta. Pitih ambo 15 juta tu, ah, mambayia 17 juta. Riba yang nyata. Suami mau ya, satahun ditembak cewek, bagai ni pitih 15 juta. Begitu je baliak, duit sekian sudah sebulan. Awak ndak tahu doh, Bapak Ibu. Akhirnyo, kito lah terjerumus. Akhirnyo, kito lah mamakan yang haram. Gitu kato ku iya. Mako, akhirnyo kito manyasa di akhirat. Anak anduang sakatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak bagu. Salasai kaji ciek, jauhkan itu. Kalau ado salamo ko dunsanak, nak pagang gadai nan bauntuang awak dinyo, stop lai. Tu baa caro pitih wak dinyo ko, mintak nah. Lun tabayia dek Tuanku tu, bilo dibayia, namonyo urang manyalang nah. Kalau dulu ngko yo nak baru lah, makin lamo pitih wak dek ngko, makin banyak hasil dari awak. Sabab palak tu ado jariang lapan batang dalam e. Manggih dulu tigo batang. Manggih 80 sakilo patang ko. Yo kini ko 20 nyo jo. Patang ko sampai 60 sakilo manggih tu. Palak ko tagadai ka awak. Barang awak dinyo limo ameh. Dalam palak tu ado hasil jariang, ado manggih, ado kambia 10 batang. Awak je manyungkah dayahan tu, Bapak Ibu. Baa raso kiro, nan ameh awak sabanyak dinyo, nyo, Mak. Limo ameh jo ameh awak dinyo nyo. Ako kambia bagarek, awak jo mamanen. Manggih babuah, awak jo maambiak. Jariang 20 karuang lo kalua ko sakali 2 tahun, satahun lah. Awak jo malundua tu. Baa kiro raso e. Ndak baa je lah suaso ko. Ayo ndak doa namo dalam ko. Ayo, ko kayeh ni ko. Ayo iko ni ndak ado. Namo tu miang? Ayo tak. Ayo kok bangih je bayang lah, beko ambo sudah ngaji lai. Beko kok bangih nah, ambo jo boy bangihan, Pak Boy bangihan. Batu sabanyak nak undang mah main mah. Oh, Guru Boy, bako itu nah undang paja sikit kalau urang dengar, eh. Cak ini dah yang tak sambung bangihan. Nama lah kena kira bisuak jan pai surang pulang mau merasa ini pun sekolah mau. Iya, iya, tibo tu. Kini tanggal 20 tu, iya, tibo tu, ko. Ayo kami. Ko itu jo kue sampai kilai. Masai nantinya. Caliak-caliak bisuak ajo, ko ndak tibo, saya ndak berarti lah kanai kini tu. Tu tando, tu yang yakin, Bapak Ibu, siko tibonyo, ko hampir siko, bagana kan mutu ini tibo nan mah. Lah, ini hati-hati di sana. Hari Ramadan akan datang. Mari kito berbersih-bersih. Sagalo nan buruak, sagalo nan haram, sagalo nan dak diridoi Allah, kito buang lai. Karano kito memasuki bulan suci Ramadan. Nah, ko yang sampai di buku tadi kan, bahwa Ramadan bulan suci. Ramadan tu bahaso awak pembakar. Ramadan tu artinya pembakar. Berarti sagalo doso awak dipanggang dalam bulan Ramadan tu. Sia tu ko nan dipanggang doso ko? Urang nan lai barasiah masuak Ramadan. Sia-sia awak barasiah-barasiah ko? Maaf dunsanak, partamo sakali, awak samo awak. Kalau dalam rumah ko pasti kecek nan tuo-tuo ko, ha, kalau sanduak jo payuak pasti bagadiguah. Awak laki bini dulu. Jan ditunggu lo laki minta maaf ka uni, ndak kado ge tu doh. Awak minta maaf, Oda. Tapi minta maaf tu ambo sarankan ini, caliak yaitunyo angin nan salasai, ombak nan agak tanang. Jan beko laki pulang mamanjek, baru e lun tapauik ni doh. Nyo palua ilia. Atu dia nyo tangan. Dah minta maaf wak e dah e. Minta maaf kau berbar dia mati aja. Lah tibo lah sudah mandi. Dah mandi lah, duduak lah, minum lah, minum lah, udah dulu. Jadi. Lah lapeh aweh. Ajo, siko bajo lah, Jo. Ato, ka itu lah Jo, ka puaso. Jo ndak ka surau malangko, ko Mamak Nari tibo surau langko. Itu banyak bana gaso salah wak ka Jo. Patang ko mo Jo wak ilang 3 hari tu Jo, wak kan jo mantan awak dek Jo tu. Di hotel awak lalok dek Jo tu. Yo minta maaf ko lah sabuk kan. Tu dek Jo agiah awak maaf. Lai talok mamaafan dari ati kalau itu karajo tu. Kalau ndak jadi bubuak itu ndak. Ndak aja. Dia mau minta maaf ka awak dulu. Jan tunggu lo suami awak lah maniliak lo urang nanti hari Satu. Tanggal 1 tu hari Satu ado, Bang. Nasional puaso bisuak ko tanggal 1. Awak urang Pik Mintang maniliak tanggal 1. Ko, wak ndak nimiliak doh ko. Wak dulu-dulu lah, bisuak yo basuo lah, ndak. Awak ndak ikuik kali doh ko. Awak ndak ikuik guru, awak maikuik pamulentah, ndak apa-apa, ko ndak apa-apa. Anu, kareh-kareh anu yo. Au ku kali, ku kali patang ko lah iyo angkek cucu den tu. Manga den ka maikuik nyo? Den maikuik manteri agama, mancaliak kalender den. Ko Fajri haluih tu, anu. Alah, poso dulu, dulu lah. Tapi ngen nanti dah kira jan babao kami. Jaga kecek lo, mangaji lo. Yo, buek sorang. Inyo cadiak lo urang ko. Kalau kini kan nyo ndak amuah, nyo basiah nyo ungkunyo ndak dulu. Bilo tu baikuik ungku tu lambek. Walau 2 hari puaso tu banyak ka maniliak je lai. Aduh. Lah minta maaf bini. Ancik. Inyo lah galak. Alun lai, alun lai. Tak, mangkek lah jo. Aku ingek lah, balago pagai deh mah. Ah, iyo jo, iyo jo, iyo jo. Bapuaso 2 hari jo. Agiah awak maoh yo jo. Lalu nak gigi tu dah bini tu. Ah, kecek laki, ah, kau kesempatan dengar. Ah, den maoh lah kau. Pinjam kubuk buek sudah kau nak. Kenapa dengan apa nak awak buek? Ah, lah. Batambah kacau dek mama. Kau puntuang pato aja deh, kau. Pato tu, ada suang kue tu. Yalah, ada kue panunjuk. Ari saminggu le ka puasonyo, unjuak diangkek. Oi, awak laki-laki ko nasib malam mambuek umah tu awak, baik, Bu. Ah, awak nak, tu ni kan inyo barangkek ni tu. Awak mambuek umah upah-upah urang tukang siko, bali simin kaji di siko, alah, iyolah panuah unjuak. Ah, mujua. Barangkek. Nan cukuik sano lai 200 meter lai tu. Duo tonggak listrik namonyo. Duo tonggak listrik tu 110 meter jarak tu. Eh? Ajuan niang lah jo. Bantuak tantu lo deh ceramah. Apo lalu sangado baleh kan deh? Anu kalun je kecil. Ah. Apo deh tu? Basabar, balah talok di ambo, manga dipaso lah dah. Awak lah dipaso, jadi kerja boleh. Ah, ambo laki tamai, ambo. Ambo kok nak tamai, nak ganti, ambo doh. Pi saredo, jan lalok. Kalau lah lalok, babanti lai. Ambo kalau alun tamai, mirek ko sudah mulai. Ah, Bapak Ibu, lah, barangkek paja. Dek karano tajawok salah tadi. Kok jawok, iyolah, salamo. Paja ko baburuang. Babaliak liak tu. Bawa baliak, bawa baliak. Dah jadi bakiro. Ado ndak dek kaum, ado buruang, ado tingga tu. Siko bae gegang lah. Ndak bisa. Ajo kau bakiro, bakiro, nan buruang ajo tingga. Jadilah den pai dah. Dimujua laki-laki ko lai baburuang. Ajo mamak lai baburuang. Balam, balam dak buruang. Babalam. Nah, itu panggalak awak itu. Nan inti kaji bana, bermaafkan. Minta maaf ka suami, suami insya Allah akan memaafkan dah. Tahu ka ibu-ibu, ambo sabuik rasio laki ko. Kalau kami laki-laki ko, kalau minta maaf tu bini ka kami, yo bana tagaso awak dimuliakan istri, gadang ati. Kok lah sabaleh anak, lah taragak lo awak bini tu macam tagak. Ndak ado sakali alah juo. Sabaleh kue anak eh. Lah bara lamo eh tu. Kalau 2 tahun je ciek tu ha jo, lah 22 tahun bagaul. Lun sakali. Nan di ateh tu acok minta maaf eh. Halo bang, assalamualaikum. Maaf batin eh bang eh. Ah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ah, jan disasa. Kalau ado umua 50 tahun ka ateh, laki wak ko maaf ni, ni mata-mata eh. Ambo agiah peringatan, lah 50 tahun ka ateh ko tibo gata nan kaduo namo eh. Nyo puber ko kan duo. Puber ko baso kampuang gata ko nyo. Gata partamo tu 15 sampai 20 tu. Puber namo eh. Puber gata nan kaduo, umua 45 sampai 55. Hati-hati, sagalo padusi kalau ndak pandai bisa babini. Nyo gata kaduo namo eh. Ah, masalah awak ndak pandai. Tibo di rumah, nyo di lapau bampok bakoa kalah. Kalah lo ko bakoa. Tibo di rumah dibuka pintu, bini bantuak si Jundai bantuak. Rambuik karitiang, kulik itam kateh doh. Takajuik jo. Ayo. Ndak nyaman itu baru bawa dia. Kami takajuik, as, cedek ko lah ini. Ndak pandai manyanangkan suami. Tu baa caro ko? Kalau lah umua 45, 50, mudah-mudahan kami ko, hati-hati, wahai wanita, pandailah anda bersolek sedikit. Kok indak mantang awak anak lah banyak, apo juo lai kujan bagarak dulu. Umua 45 sampai 55, di situ kudo badompak kaduo kali, bah. Namonyo puber kaduo atau gata nan kaduo tasuo. Baiak laki-laki, baiak padusi. Indak ado memang indak ado. Tu fitrah manusia. Apo dah jawab? Padusi iyo lo. Mangawak nyo jo, nyo iyo lo. Ajo lelok jo bini jo. Astagfirullahalazim. Tu banyak ko, jagalah di waktu-waktu itu. Jagolah diri anda, bueklah nan kasanangan suami wak tu, suko jariang. Sakali saminggu, itu suko laki wak pakai itu sakali saminggu. Dumahnyo tu, kujan ka balai Pasa Damak, ka balai Bualuang, bagadang urang. La ilaha illallah. Bini siapo? Bini si Maun ko, la ilaha illallah. Yo, mukasuik apo, Tongko? Mukasuik ambo ni, uni dunsanak, bueklah apo yang manyanangkan suamimu. Jan sampai ado urang nan manyanangan mato di lua. Kalau manelepon urang kanyo lembut, lunak, pakai sayang gai, awak nan bini nah, ndak pernah nyabuik sayang gai. Di siko masalah zaman kini. Ah, salah, wak. Halo, assalamualaikum, di ma, Bang? Lah makan, Bang? Kan ado nampak kesetiaan. Kalau 2 hari laki ado pulang ndak telepon dah. Laki tangah tu ndak telepon ka bini dah. Urang lain acok telepon eh. Kalau nan galak deh kau. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah. Lah, oke, Bu, ari ka bulan puaso itu dengan suami. Nan kaduo ko, urang tua. Suami di rumah awak, bah. Urang tuo ko di rumah lah, bah. Kalau congkong ko kali ko, mah bini di tiku, di bawah suang. Urang tuo siko, bah. Ha, ko pinyakik paling gadang lo, awak laki-laki lah, bah.